rɛy dhɔran kä Junub. Kä topic ni kä tin bɛ raar, bä wä direct to topic ni kä. Thaban min ba raar, di bä lar ni luuy ŋuɛn kɛnɛ luɔr ni ani ca luɔr jɛ. Ɛ tim de mëë dan i̱ lät kɛɛl kɛ jɛ. Ɛnɔ. Second to this, di ruac kɛ kui̱ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Bim kɛnɛ tim de min ani ni la wu, cɛrɛ mɛ ba kɛ kick out kɛn diaal. Ɛnɔ. Min diɔk diɛn, di wä ruac kɛ duŋ kä wu ca capital city of Makal, and then ca naŋ dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Kɛn gua̱th kä da̱ŋ diɔk ɛn tɔ, kä bä ti kɔn in la wu kua̱c wu lar kɛ rɛydiɛn, bä kɛ yu lar. Ram mi ci rɔɔdɛ märä nu bɛ bä liɛŋ bi yu tuɔɔk ni liɛŋ. Thaban nɛ jɛ tuɔɔk kɛ Riek Bim. Riek Bim, thaban nɛ topic in rɛw rɛn cɛ wä tuɔɔk thin ɔ. Cɛ wä lath kä number one. Riek Bim, mostly, mi wanɔ, mi wa yɛ kuth thiec yɛn ɛ ri kɔn in bia jɛ wä liŋ ruac ɛmɛ kä meni ram ma te liŋ nä. Riek Bim kɛnɛ wur mi cɔal kɛ ŋuɛn. Ɛŋa nin te leadership dɛ tɛk ɛ ta. Kä Riek kɛnɛ ŋuɛn. Ram in te leadership dɛ tɛk ɛ ta ɛŋa. Dee jɛ lar ɛ Riek. Ɛ Riek di, ɛ Riek kä wu, ɛ Riek mɛ ya nuŋ dhɔr in cɔal kɛ Bentiu. Ɛn preach ɛ dan ɛ la kua preach ɛ ŋuɛn kɛ duŋ thuni dueli. Ciɛn jɛ ni dan ɛ ca bɛ nuŋ ni jɛ wur in cɔal kɛ Riek. Mä lar jɛ nu ŋuan kɛ leadership wurɛ mi cɔal kɛ Riek Bim. Preach ɛ dan ɛ lar kɛ thut dueli ŋuɛn, a guɛy jɛ kä guɛy dɛ mi guɛy ni jɛ kɛ mëë cä nyin muk ni wurɛ mi cɔal kɛ Riek mëë cä kɛ guɛy. Ken ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ cu di̱t ni jɛn nu jɛn bɛ wuɔc ni leader i̱. Mɔ duŋ riɛn ɔ. Duŋ riɛn bä ni wä wuɔc ɛ leader i̱ bä. Sometime kuɛ depend kä wä inan in la wu, ɛn kui̱ inan in bi thi̱n. La nyuuth i̱ jɛ nu, tɛkɛ mä bi lɛl la wu ba guic ɛ kɛn la wu mɔ mä lä ri̱kɛ. Thaban Riek yɛ ben kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Cɛ ben kɛ ɣöö ji̱ bä tiɛw bä. Yani tɛkɛ mä bɛ bä cieny kä kɛ, tɛkɛ mä bɛ bä cieny kä kɛ. But jɛn bä, tɛkɛ mä bɛ la̱t ɛn ɣöö bi ɛ nyuuth ɛn ɣöö ɛn ɛ te nööŋ kɛ jɛ. Ɛ part of them, ɛ ram kɛɛl kä kɛ. This is whereby inan in muɔ yɛ wur mi cɔal kɛ Riek. La̱thɛ jɛ kä ɣöö leadership dɛ never get worse than mëëdan ɛ ca la̱t ɛ wur mi cɔal kɛ ŋuɛn. Kɛ ɣöö ɛn raan bi ɛ ka̱m raŋdɛ mi naan in mɔ raŋdɛ. Kä leadership wur mi cɔal kɛ Riek bä. I believe jiɛ naan kä Bentiu, bi na ben kä South area. The same thing jiɛ na kä South area, bi na wä ni rɛy Bentiu. Mi luni wu, kä during wur mi cɔal kɛ Riek. Thilɛ ram mä la wu mä dee lar ɛ ci ria̱a̱r ɛn kam mɔ ni mä kɛ dɔŋ, by accident. Ɛnɔ. Mɔ mä dee lar kä Riek ɛnɔ. Riek did his part kä kɔn ji̱ Bentiu, canɛ Riek bi bɛl ɛlɔ̱ŋ, Riek tɛkɛ te la wu ci wä bɛy. Ɛnɔ, te yi wä bɛy te la wu, ca rut. My main factor nan in muɔc Riek muɔc jɛ, kɛ credibility dɛ. Mëëdan i̱ ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä dhɔr in cɔal kɛ Abiemnom. I guess cia jɛ liŋ ala ɣöö cä bɛ raar kɛ jɛ. Ɛnɔ. Cä kɛ jiök ŋa̱r ti̱ti̱, they have to be careful. Otherwise ba kɛ puɔth ɛ kumɛ Kiir ɛn nuŋ ɛ nɛy ti kɔn ti ci wä gua̱c kɛ naath kä Abiemnom ɛ ca mëëdan ca wä la̱t ɛ kɛn. It could be Riek ɛn in dee puɔth ni cɛn ɛ mɛn ji̱ Abiemnom ca la̱th wi̱i̱ wur mi cɔal kɛ Riek kɛ wi̱i̱ wur mi cɔal kɛ Jackson, kɛ wi̱i̱ wur mi cɔal kɛ Pur Jaŋ Tɔp. But it open ɛn ɣöö dee wur mi cɔal kɛ Riek dee jiök muk ruk. Ɛn ɣöö thilɛ gaat bä tiɛw ti yi thol ti yi wä thop wur jäŋä. Ɛn ɛmɔ cäŋ ba candu ba lɛ buɔy ni rɛ kɔŋ bä cay dee buɔy kä ji̱. Ɛnɔ. Kɔn nɛy ti ti na̱k kɛ kɔn ɛ kɛn. Kä ca gaan manikiɛn ca kɛ käp ɛ kɛn mi ba kɛ yiɛn ɛ kɛn kɛ ba kɛ torture ɛ kɛn. The same thing mi ci gaan mani kɔn ca rɔ̱diɛn lɛ wi̱c jiɛ rum bä ɛ ca kɛ lɛ wä nä. There is cɛ jɔɔy ɛn ɣöö ji̱n tɛkɛ ma ŋäci ŋi̱thdu ɛn ɣöö okay kä gaan mari min dee ɣöö käm ni kɛ. Kɛ ɣöö tɛkɛ duundiɛn mi yal ɛ wä lɛl ɛ kɛn ɛ ŋu. Gua̱a̱th mi yɛn ɛ muɔc ji̱ kɛ credibility thi̱n. Ca bi jäny kä nyinkun. Ci wä raar. Ɛn tɛmɛ kä diɛɛr mi yual kɛ being a governor. Kä yɛ kɔc lar bä nä kɛ pay rɛw. Kulɛ wä nɛn kɛ pay diɔ̱k. Cä na jiö ja̱th gi̱eeni ma jälä. Riek ba ŋuɛn ba nyɔk gɔl guɔ̱ɔ̱rɛ. Video rɛ jɛn a thi̱n. Thaban ɛn ja̱th gi̱eeni nɛ mɛ nɛy ti cɔal kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ nɛy ti tekɛ kɛ nɛy ti la wu ti tɔ̱ intelligent ni enough. Ko what does it mean kä mi cɔal kɛ ja̱th gi̱eeni? Ɛn ja̱th gi̱eeni mi nani lat kɛ ni jɛ kä ŋuɔ̱rɛ ba lɛ ni pa̱a̱r raar ni kɛ ɛn jɛn thok nani lat kɛ ni jɛ. Ɛn ja̱a̱th bä min mɔ ja̱a̱th inani ni la ɣöö mi ya la̱r bä. Mä keni ruac kɛ jɛ. Thilɛ mä dee wä liŋ rɛydɛ ɛn ja̱a̱th inani ya la̱r ɛn telephone inani ku kɔn lɛ use in tämɛ. So mä ci ruac kɛ jɛ cannot even be useful. Ɛnɔ. But kɛ ɣöö kulɛ ruac kɛ naath kɛ jɛ la ɣöö liɛŋɛ mi nani la di ram mi dɔ̱ŋ kui̱ mi. That's why it make it useful. And then kɛn ti kɔn in kuaar rɔ̱diɛn connect thi̱n ɛŋu ɛ ruac in ti kɔn in lat kɛ tëër. Yani in lɔl ɛ ɣöö tɛkɛ te lat kɛ thi̱n ɛn lɔl ɛ ni ɣöö bi raan ɛ bi ɛ gɔ̱rä kɛ kɛ tetdu. Yani ɛn jɛn ni mɔ lɔl ɛ nɔ. Ɛnɔ. Kä jɛ ni kual yuuni ɛ naath. So ɛn ja̱th gi̱eeni mëëdan ɛ la̱r yɛn ɛ wal, cɛ ben la gua̱a̱dɛ kä sometime ca la mä ka̱n a approve ca jɛ la kua announce, la dak announcement dä thi̱n. Ɛnɔ. Thaban ya iku woc in tämɛ. Kä kinyɛ jiɛ nyaay rɔn thiŋ ɛ tɛkɛ mä dee la ni ɛ ji̱. Mi nani la lar kɛ ŋɔani at this time kɛ jɛ thil ma bälɛ lan ni ŋɔani. Ɛ jɛn Jubɛ ni yan nɛn ta̱a̱dɛ. Ɛnɔ. Thilɛ ram mi kui̱cɛ. Nɛ ŋuɛn mëëdan ni tɛk kɛn Jubɛ. Guɛ jɛ mi nhök kɛ jal tɛ gua̱th ti ŋuan tɛ la ɣöö jɛn cɛ kɔc la diɛɛr mi yɔal kɛ wuzir ɛ muhafaz. Te jiɛpdɛ tɛ kɛ rial. Nɛn dup ben yɛ wa̱a̱dɛ wä na thi̱nɛ derɛ wä thi̱n. But Jubɛ thilɛ ram mi mɔ free rɛydɛ. Ɛ cäŋ läri kɛn yio̱w bä you are not even free. Mi kucä lɛ nyoth ɛn ɣöö cäŋ ji̱ te ni kɛ wuzibɛ. Wuzibɛ mä la ɣöö cäŋ ya yɛ woc thi̱n run. Derɛ lɛ wä relax. Yɛn ɛ dämuɔɔri, yɛn ɛ ji̱ ciëndu, yɛn ɛ gaatku. Thilɛ jɛ jiök ɛ ji̱ nyuuri rɛy duëlu. You cannot go anywhere. So bi ta̱a̱dɛ wä gui̱c ji̱n nɔmɔ. Ɛ government inani ni la ɣöö ti kä saidɛ mi ca̱idɛ mëë dat bay jɛ ŋäci jieenɛ ji̱n ŋäci gɔɔydɛ ji̱n. But dee jiɔni ji̱n ɣöö ci wä raar. Guɛy jɛ kä kinyɛ ji̱n my perspective kɛ my analysis dee lar ɛn ɣöö bi wä raar kɛ mal. Ɛnɔ. Tëë tuɔm tuɔm ni i̱ tuɔɔk kä Bentiu ca na nääkɛn. But kini wä deeply lɔŋ. Ɛnɔ, kini wä deeply lɔŋ. Dee jiö bi Kuoth bɛ yilɛ wä puɔth guɔ bi wä thi̱n ɣän ku loc a rɛy Jubɛ dun, ku ŋu lɛli di, it's gonna be up to you. Ɛnɔ. Mɔ jɛ ni dee lar ɛnɔ kɛ kui̱ dämanda ni Riek kɛ dier mi yɔl kɛ former governor kɛ banɛ ku cɔl former governor right now. Kä Unity State kɛ cɛ la former already kɛ ca woc. Mä dee lar ji̱n ɔ, ji̱n former governor. A wa kä ŋuɛn. Thaban ŋuɛn thilɛ gua̱a̱th mä bä wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ ädi. Ŋuɛn gua̱a̱th inani la ɣöö dee raan dee wä te rieth thi̱n. Sometime la naŋ rɛw kɛɛl. Ɛnɔ. Ko tɛk mi la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri wa run diaal i̱ kɛn cua. I don't know bɛ kulɛ bä nɛn kɛ ɣöö ca ŋuɛn ca luɔc jɔk. Bä kulɛ wä kä riɛn la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ri run diaal i̱ yɛ lan cua. Maybe ɛ run ɛ kɔn ɛ ci ŋuɛn kɛ lɛ run ɛ la ɣöö ca woc kä governorship. Kɛ dɔ̱ŋ cɛ lɛ wä ca̱r thi̱n. That's my perspective kɛ my analysis mi naan in guɛyä. Gua̱a̱th in la ɣöö tɛkɛ mi dee wä lar kɛ ŋuɛn thi̱n. The more wi̱i̱ in an in nɛɛnɛ la ɣöö duth nɛ la ɣöö ci ta̱a̱ ker yee ci la ni gat wuri mi cɔal kɛ ŋuɛn. Kɛ wec inan yɛn nɛn. Kä wec ɛn ta̱a̱ ker ca dee luäŋ ɛ dieth ɛ wur mi yɔl ɛ ŋuɛn. So system kä ŋuɛn ɛn ɣöö ŋuɛn ɛn ɣöö bɛ luny ɛ nikɛ bɛ wur mi yɔl ɛ ta̱a̱ ker yɛ bɛ nyɔɔn no̱o̱ŋ jɔk. That's the scientific ɛn mä biɛ nyuuth ɛn ɣöö, kɛ scientific mä biɛ nyuuth ɛn ɣöö ŋuɛn bɛ loc rɛy nyɛ. Mä wɛ wur mi yɔal ɛ ta̱a̱ ker mä wɛ jɛ wä no̱o̱ŋ jɔw. Kuɛ rial rɔ duun kɛ yɛn ji̱ bä tiɛw. Mä wɛ wur mi cɔal kɛ ɛ kɔn biɛl ca̱r. Kuan la yuɔth kɛ kɔŋ nya lual go̱o̱k mä wɛ jɛ wä no̱o̱ŋ jɔw. Rial ɛ rɔ̱dun kä yɛn ji̱ bä tiɛw. But gua̱a̱th inan in la riɛk jɛ nɛ min guɛ yɛn bi wä la condition kä wur mi cɔal kɛ ŋuɛn. Ŋuɛn di bän tiɛw. Ca rial la yɛ kɛn no̱o̱ŋ kɛn. Ca kɛ bi use kɛ wä kɛn ba nään rɔ̱diɛn kɛn ji̱ bä tiɛw. Ko whereby I don't think nu nɛy tëë la yuɔth kɛ wur mi yɔal ɛ ŋuɛn ɛ tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ already realize that ɛn wu ɛn kɔn wu ɛ, hey, ɛn wɛy ɛmɛ yuɔth ɛn ɛ kɔmɛ. It's not the way inan in ɛ la wu run bä nɛ ɛn gat. Dirɛ wä nɛ ɛn guäär nan ɛ te ŋuɛn thi̱n. Kä mi wac wä use ɛ la wu tɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ mi yin ɛn kä bän tiɛw. Ti kɛ rac ɛn wu bi te pen rɔɔdu kä enemy bä ben raar. So guɛy jɛ bä use ŋuɛn bä kä luucdɛ jɔk kä wur mi cɔal kɛ ɛ Kiir. Bɛ la too tough alɔŋ. Ɛnɔ, bɛ la too tough alɔŋ. Ɛnɔ. Bɛ la tough kä ɣöö ɛn dhɔl i̱ kɔn i̱ jiäkɛ. Ɛn wɛkɛ wä jiö cä ɛ nyuak ɣɔ̱ kun ɛ patient ji̱ bä tiɛw. It's gonna be bɛ la very hard kä kɛ. Kɛ ɣöö dhɔl tämɛ ya wi̱diɛn ya luɔcni kä ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee wä ni ɣöö raar kɛn rather than ɣöö tɛkɛ duŋ bä tiɛw. Mä dee rɔɔdɛ nyɔk bath kɛ tetdiɛn. Ɛn ɔ bä banɛ guic kä move wur mä cɔal kɛ ŋuɛn. Kɛnɛ dhɔl kɛ ɣöö nɛɛnɛ tɛkɛ wur kɛl mi yin a jiö cä. Ɛ ŋuɛn ca dee kulɛ luɔc guäthdɛ di kä mi̱thni na kä Junub. Kuacɛ lɛ kui̱c ɛn ɣöö kum in ɛ wei. Mä mɔ city. Ɛ mi̱eth then ɣöö bi bä län ɛ wei ɛ kä. Cä kulɛ liŋ kä ram ɛ cä liŋ mi naan. Kä mä cɛ liŋ mä jan mä la liɛŋ ɛ ruacni kumä wackɛ. Takɛ button mä la ɣöö ji̱ block. Ɛ button mä la ɣöö mi mɔ free kä my setup, kä my profile, kä my page, kä anything kä kuakä. Mä nyin ku mä ji̱ kɛ wac, ɛ button nan mä yɛ tuany, nyin ku ca li̱eŋdiɛn ca kɛ nyɔk go̱r. Ahlan wa sahlan, ciɛ puɔ̱nydun in lo̱k ni jɛ, lo̱k ni kɛ nɛn ti kɔn in lat ni kɛ lo̱k ni puɔ̱nykiɛn, ca lo̱k ni puɔ̱ny ran. Ti lat ni kɛ lo̱k ni kɛ, kɛ ɣöö bek raar thokdu kɛ ɣöö lo̱k kɛ, and then bi jakä ɣöö bi let go. Ŋuɛn ci luny, nɛɛni bä, tɛkɛ nɛy ti kɔn in la ɣöö guic raanɛ. Tɛkɛ mi derɛ wä jiäkä jɛ. Ɛn ɛ ba duun ku ka̱m ji̱ ŋuɛn, ŋuɛn nɔn ca luɔc ji̱ mɔ. Ɛnɔ. Jɛ ɛn nan in min dee lar ɛn ɔ kɛ duŋ ŋuɛn. Kɛ ɣöö ɛn duŋ ŋuɛn, bi symptom nikɛ ti kɔn in la ɣöö, kɛ ɣöö ɛn juey mɔ tok rɔɔdɛ mɔ. La ŋäc yi system ni kɛ ɛn system dɛ mi nan, ɛn system dɛ mi nan in tuuk ɛn rɔɔdɛ ni ɣöö juey, ɛn system dɛ tuuk ɛ rɔɔdɛ di. Ɛnɔ. Kɔn juey. Nɛn wa̱a̱dɛ, nɛn camɛ wa̱a̱dɛ. La kɔn wä thi̱i̱ni ji̱ ji̱n ti kɛ juey. Cäŋ teni ji̱n ɛ cam. Biɛ kulɛ wä lar ji̱n ni ti kɛ cam. Ɛnɔ. Yani, system ni juɛ̈ɛ̈ ti kɔn in la wä te juey cɛ ben puɔ̱nydu kɛ kɛ ca system ni kɛ ca kɛ dee mɛ ŋäc ram dɔ̱ŋ rather than ɣöö ni ji̱ ram inan in ku puɔ̱nydu lɛ bɛy bikɛ ŋa̱c yɛn ti kɔn in bɛy puɔ̱nydu. Ɛ tok ɛ rɔɔdɛ di. But bi ram inan in la wä cäŋ thiec ni jɛ jɛn ni bɛy puɔ̱nydu ŋu bɛ wee yɛ kuɛ mi bɛy puɔ̱nydä. Taban ɛ human mi yɛn ɔ ciɛ dee ŋa̱c yɛn ɣöö jɛn ɛ puɔ̱nydɛ län riɛm thi̱n. Ɛ puɔ̱nydɛ kɛ län machine thi̱n mä la ɣöö te ni ɛn thi̱n. Kɛ ɣöö tɛk kä tha̱a̱ŋ nath mi yɛ thiec yɛn ni bɛy puɔ̱nydu ŋu bɛy jiö cä. Ɛn ɛ kuɛ yɛn ni bɛy puɔ̱nydä. Kä mi tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ cam biɛ lar ɛ cam. Mi yiɛthɛ ni wi̱cdu biɛ lar yiɛthɛ ni wi̱cdu, mi ɛ bak biɛ lar ɛ bak. Mi pɛt ni puɔ̱nydu biɛ lar ɛ puɔ̱nydɛ pɛtɛ. Mi ŋɔ̱ŋ ji̱ ji̱du biɛ lar ɛ cä nɛmɛ jɛn ŋɔ̱ŋ ɛn ɛ ji̱dɛ. Thaban ti kɔn in la bek raar kä ɣöö ɛ cä raan. Ɛ wa kä mä thiec kɛ ji̱n ɣöö kä ŋu bɛy puɔ̱nydu mɔ. Ba tekɛ nɛy ti kɔn la lar kɛ ni la raan ɛn ɣöö ni kuec mi bɛy puɔ̱nydä. Ci raan ɛ ŋäc ɛn ɣöö ni kä rɔaadɛ. Ɛ riɛmdɛ min ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ tɛ wenidiɛn. La go̱o̱r ni ɣöö ram inani la thiec yɛn ɣöö ŋu mi la riɛk kä ji̱ mɔ bɛ mi jiö yɛ kuec mi bɛy puɔ̱nydä kä tɛ tɔ̱ yɛ jɛn bɛy puɔ̱nydɛ. La go̱o̱r ni ɣöö dee yɛtdɛ dee tɛm kɛnɛ dee yuth ci kä dɛŋ kulɛ jiö yɛtdɛ bɛy yɛ kɛ yɛ bɛy. Komi yar a tem ɛn dee jiö ya ɛ yɛtdɛ yiɛ tem tä. But kui̱c raan mi nani te puɔ̱nydɛ. So ni yien ɔ mi lat ni jɛ gua̱a̱th mi yien ɔ, kä kɔn kä wur mi cal kɛ ŋuɛn, I guess ɛn bɛ min nyuuth bɛ wä nyuuth. I'm not coming to la wä bä te la wä kuɛ yɛ run dee kɛ wä luɔc yidi, bä lɛ bä lan kɛ. Ɛnɔ ca no̱o̱ŋ, cɛ rɛ min canɛ nɛn kɔn diaal. Thilɛ ram mi dee mɛ ga̱a̱. Duundɛ ɣöö ɛn jɛ la̱t ni nieu jɛ lɛl ɛ bä tuɔɔk. Ɛnɔ jɛ ram mi ci waŋ kä Bentiu tɛkɛ gaat te cakɔ cɔt kä diɛr mi yɔal kɛ, kä tin gɔ̱a̱r kɛ kä media. Ɛnɔ tɛkɛ nɛy te muɔc kɛ jɛ kua congratulate. Mana nɛy dee kɔn ëë te ci act the same way yɛ dan ëë yuɔ̱th kɛ ŋuɛn ba ŋuɛn ba congratulation kɛn. Kɔn ɛ nɛy ti kɔn in kua ŋuɛn kua jiö congratulate kɛ nɛy te la ɣöö tekɛ kɛ thot ɛlɔ̱ŋ kä waŋ ëë waŋ ni nath kɛ luɔm a jiöni. Kɛ ŋuɛn ɛ ram mi ca dee mi jiö muk ruk. Kɛ ŋuɛn gua̱th in dee jiö muk ruk thi̱n mi ya apologize kɛn tëë kɔn ëë yi tuɔɔk. Ya dee raan jiö okay. Kɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ ben ɛ ben mɛ dɔ̱ŋ but in tëë kɔn ëë yi tuɔɔk. Ŋuɛn nɛ bɛ yi ben apologize. Thil apology rɛ mɛ a deserve a gat bɛ tiɛw. Kä credibility ɛ waŋ ɛn ɛ gɛ luɔm ɛ jiö ya guic ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ governor of Unity State ni waŋ naath. Ɛ governor of Unity State. Ɛn ɛ nɛ wun tëë kɔn. Kä wun tëë kɔn mä yi luc ni gui̱i̱diɛn di riɛk ɛ jiäk kɛn diaal bum kɛ yɛr kɛ nɛ wur in yɔal kɛ Gatluak. Kä guɛy yɛ yɛ gui̱i̱r kɛn diaal, kɛn diaal lɛŋ ga̱ri da̱ŋ di, ga̱ri da̱ŋ bäkɛl kɛ di. Including Gatluak kɛn kɛ wuni kɛn diaal. Kä mi lar ni jɛ kɛ wuni. Kɛn mëëdan ca yan i̱ cio̱kiɛn kɛn, ca yan i̱ cio̱kiɛn kɛn i̱ dier mi yal kɛ ca wäŋkiɛn ca kɛ yiɛn kɛ dier mi yal kɛ ŋu. Mëë ya ŋa̱c ɛ na̱k kɛ kɛ, and then jiäk raan ɛ la ɣöö yiëë tër kɛ yiëë kɛ wi̱i̱ piny ɛ yɛ kɛ la̱th thi̱n yiëë kɛ la̱th bo̱o̱rɛ. So it show that thilɛ wur mi rɔɔdɛ daŋ rɛydiɛn. Mi kulɛ daŋ ni rɔɔdɛ la ɣöö kualɛ wä jieenɛ piny kɛn diaal barɛ kɛ kɛn diaal tekɛ nyuur kɛn diaal. Mi dee nyuɔth ɛn ɣöö kɛn kɛ wuni puc. Thaban wur mä la ɣöö mä tëk mä ka̱n ni study nɛy rɛ kɔŋ. Wur mä la ɣöö mä ti kä duɔ̱ɔ̱r. Sometime la kalas. Ci giɛm ni ji̱n ap la gui̱ni jɛ ni, okay, I will deal with it. Cuɔ nyuɔth kɛn wun tëë kɔn la ɣöö ram mä ci rɔɔdɛ kulɛ daŋ kä kɛ ram mä la ɣöö dee kulɛ tuay ni jɛ ni kɛ dɔŋ dee dɛy mä ini dee kɛ ko̱l kakä ko̱l kɛn. Kɛ wuni te la ɣöö ca nyuɔth naath kɛn. Ɛn ta̱a̱ kɛ la̱r kɛn ɛ Gatluak ca nyuɔth naath kɛn bä kɛ ta̱a̱ kɛ kuakɛ fire squad. Kɛn tëë kɔn lär kɛ ŋa, lär kɛ ŋuɛn. Ɛnɔ. So ɛn nɔmɔ kä ŋuɛn, I don't think ŋuɛn ɛ tekɛ advice mi go̱rɛ. Let me go kɛ bä lɛl passing in kä. Mi wa wä kä ɣöö jɛn ɛ capital city of Dir mi yɔl kɛ Makal ɛ ya naŋ kä Nasir. Yeah, it could be the way in an, taban dhɔr mi yɔl kɛ Nasir. Ɛ jɛn i̱ la̱rkɛ Arkani diaal la̱rkɛ thi̱n, ɛ guändi ni Gat Macär. Kä wur jäŋä, mi lärɛ, either derɛ Nuɔ̱ri derɛ kɛ bulany pul kɛ jɛn wec inan in lär inɛ jɛ. Either there is something behind. Mi ca dee mi lär ya this time. Kä pɔlɛ ni jäŋä. Ɛnɔ. But ɛn ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ Nasir, ɛn ɣöö mi ŋa̱ckɛ, ɛn ɣöö independent Junub, ji̱ kɛ jɛ kɛ mëë la̱r kɛ dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Mi te Nasir tekɛ credibility mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ ya tuɔɔk thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th ɛ dee lar ɛn ɣöö kumɛ Junub bɛ raar, kɛ jɛn diɛr mi yɔal kɛ, ɛ ca̱r ɛ dan ɛ ya ca̱r ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Machar. Dhɔr in cɔal kɛ Nasir. Ci Junub cɛ bä raar kɛ jɛ. So mi luni mɔ lɛɛlɛ guɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɔ. Ɛn ɛ banɛ lɛ guickɛ. But it would be a la ɣöö ɛn best way ɛ kɛ mëë dee guic. Ɛn ëë mä ya kulɛ wee gɛ̈r ɛ dee kulɛ lɛl ɛn capital city dhɔr in yɔal ɛ Junub would be better. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛ no̱o̱ŋ Junub raar. Mi tɛkɛ credibility mi ka̱m kɛ dee wi̱c jakä capital city of Junub. Ɛnɔ. Ma yikɛ lɛ ɣöö thi̱n ɛ nuɔ̱ɔ̱ri kedɛ ma dee lɛ wä nhɔk kɛ na̱k kɛ näk ëëdan i̱ na̱k kɛn kɛ Jubɛ kɛn kedɛ. So kɛ wɛy inan i̱ no̱o̱ŋ ni jɛ, set up dee thi̱n. Kä nɛy ti kɔn in ca la̱th lätdɛ kɛn. Mɔ kɛn kɛl mi ya dee ruac jɔɔdɛ. Ɛlɔ̱ŋ rɛydɛ. Duundɛ ɣöö canɛ nɛn kä canɛ witness kä jɛn inan i̱ bɛ raar. Ɛnɔ. My last question kä bɛ you go. So kä why ɛ tɛmɛ mä ca ŋuɛn, mä ca nyɔɔl loc guäthdɛ. So what make wur mä cɔal kɛ di̱n ca go̱o̱r ŋu ca loc guäthdɛ mɔ? So what make wur mä cɔal kɛ Abudhɔk, kä Malakal ŋu ca loc guäthdɛ mɔ? So mi yiëë ji̱ kä kumɛ Kiir. Kä wec nan yɛ ŋuɛn cɛ luɔc jɔk kɛ jɛ. Yɛn ŋuɛni ti kɔn in la wu ti kɔn in tɔ ŋuɛni. Kä kɔn ti Bentiɛw kä dhɔr in yɔl kɛ Mayom. Nɛ mɛ kɛ gua̱a̱th mɛ bär ma bi nɛ bi rɛydɛ bɛ te set up. Ɛn governorship mɛ kua rɔn ɛ gua̱a̱th kɛɛl kä ruaadɛ mɛ. Ɛ dirɛ mi yɔal kɛ county kɛɛl kä ruaadɛ mɛ. Mä ci tha̱a̱ŋkun mi ca ti nɛ gɔaa bɛ te set up ni nan. Bɛ te set up di. Ɛn wur mi yɔal ɛ Kiir ma na go̱o̱rɛ jɛ ɛn dhɔr cɔal kɛ Mayom. Dee kɛ te can mi dee ji̱kni ɛ kɛn ɛ dee markä a Biɛmnom. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ko analysis mi nan yɛ wä thi̱n nɔ ko nɛ mɛ la go̱o̱r kɛ nä ram mɛ la ɣöö, ɛ bian ɛ wur Mayom. Mɛ la lo̱c yɛ rɔɔdɛ nɛ mɛ ciɛ wä ca dee naŋ kä Mayom dun ɣöö ni nan ɛn wa guiy ni jɛn wä jɛn there will be a disaster run. Ɛn ni nan te rɛydɛ tɛkɛ set up mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ko mi lar ni jɛ ni te rɛy tɛkɛ set up. Ɛn te mɛ ŋuɛn bɛ rɔɔdɛ bɛ moc, bɛ rɔɔdɛ bɛ moc ŋuɛni te bi juɔc kɛɛl ɛ jɛ. Kɛnɛ ŋuɛni te kɔn i̱ lo̱k ɛ jɛ ni kä day one. Bɛ ɛn dirɛ mi yɔal kɛ county ni kä ruaadɛ bɛ nyɔk ŋa̱r ŋa̱r a this time nyɔk. At least mi bi ŋuɛn kɛ change mɛ dɔŋ. Step i̱ ba̱ny piny mi nan in jiö yɛ ŋuɛn either bɛ wur mi yɔal ɛ kɔam biɛl car, min la kɔaŋ Nyalual go̱o̱r bɛ nyɔk nuŋ kä ta ker bɛ nyɔk nuŋ. Pil sumsani ɛ ŋuɛn dhatu. Min diɔ̱ɔ̱k diɛn inan yɛ ba̱ny piny mi nan. Ɛ ɣöö ɛn i̱ rɛɛ kɔn, ŋuɛn i̱ tëë kɔn i̱ ca a däp diɛn ca wä la̱r kä Abiɛmnom. Bɛ tëë a däp kɛɛl mɛ nuŋ ni jɛ thi̱n ɛn te yɛn tɔ. Mi wi̱i̱ kɛ wä nyan in ti̱ti̱ wu. Bia jɛ ŋa̱c in ɣöö ŋuɛn bɛ kɛ ciöw mi dɔ̱ŋ, ɛn ciöw bol ɛ ciöw mi dɔ̱ŋ. A jɛn ɛ kuayɛ dee jiök kɔn ɛ guɛc in ɛ jɛ mɛ. But ɛn min thiec in ɛ jɛ ɛn ɣöö, mɔ la luɔc kɛ governorship ba luɔc ni Mayom ɔ. Hil tɛkɛ benefit. Dhɔr ni yual ɛ Mayom kɛ benefit dɛ ni ɣöö ɛn gaat ti kɔn te Mayom kua kɛ la kua set up all the time. Ko thaban ɛ ŋuɛn tɛkɛ ni te yɛ joc mëëdan te ya joc kɛn kɛn ɛ Makal Kuɔl ɛn wur mi cɔal kɛ ajɛ dɛ wur mi cɔal kɛ, min te ni rɛy ja̱a̱n in tɛmɛ mi yɔal kɛ Ga̱a̱y Macäk, Ga̱a̱y Macäk ɛ wur Bɛtiɛw. So mi luni ŋuɛn tɛkɛ te yɛ nyɔr ɛlɔ̱ŋ te la ɣöö ŋa̱ckɛ kä ca bi nhɔk wur mi mɔ wur Bɛtiɛw. But kuäl nyɔɔn ni kɔn jiök kɛ yɛn gaat Bɛtiɛw kä county Mayom. Hel nɛmɛ bɛ kään ɛ la ɣöö ci ŋuɛni kɛ dhɔl i̱ cikɛ bi gua̱c kärɔ̱diɛn inyɔ. Ɛn mi nan no̱o̱ŋ ŋuɛ̈ni nan. Jɛn kuay lɛ jiö bä wä ruac ni after nu jɛ ni. Jɛ nyɔ kɔmdɛ ruan cä la rɔ cä kɔmdɛ yɛ dɛ ruan. Ɛnɔ. But mä la ɣöö mä la näk na always. La go̱o̱r na ɣöö bi na bikɛ la careful rɛydɛ. Ɛnɔ. La go̱o̱r ɛ careful mä di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So jɛn gua̱a̱th mi yɛn ɔnu, yɛn ŋuɛ̈ni. Jɛ riɛk ɛnɔ i̱ rɔɔd inyɔ ben ɔ. Kɛ dee lar inɔ, okay, kɛ dɔ̱ŋ bɛ la ŋɔɔc rɛ wee ɛnɔ i̱ rɔɔd inyɔ ben ɔ, mi yi ŋuɛn mɛ car mi dɔ̱ŋ. Kɛn buth, kɛn da̱ŋ rɛw, kɛ riɛk kɛn ɣöö cä, there will be a chance kɛ ɣöö cä, a thil te kɔŋ dee bar diɛn nyɔ tuɔɔk. So banɛ ta̱a̱dɛ wä guic kɔn ji̱ Bɛtiɛw kɔn diaal. Dee jiöni yɛ yɛn nɛy ti kɔn yia ruac jɔɔdɛ. Cia ruac jɔɔdɛ. Thilɛ ram mi dee mi jiö cä tɛkɛ ci riet mɛ dee lar kä tɛkɛ riet mɛ dee lar. Because kɔn diaal li̱eŋnɛ kɛ ji̱th kɔn kä guic kɔn kɛ wäŋ kɔn kä activity kɔn i̱ ca rɔ̱diɛn la̱t kä wur mi cɔal kɛ ŋuɛn. The same thing bä kä wur mi cɔal kɛ Riek Bim. The same thing bä kä kɛn governor diaal i̱ kɔn i̱ te ca rɔ̱diɛn la̱t. Ɛn i̱ raan di riɛm wec kɛ credibility. Nä kä wur mi cɔal kɛ Majup, nä kä wur mi cɔal kɛ Dinäy, nä kä wur mi cɔal kɛ Wudhɔk, mɛ mɔ wut tɛrɛ. We know that min an in min dakɛ wur mi cɔal kɛ Kiir. Ɛ dhɔr mi cɔal kɛ ɛ Al Nil el Kubra kä ruaadɛ. A jɛɛn inan in guiyɛ la wu derɛ dä lɔŋ kä jɛɛn inan in guiyɛ la wu kɛn ni gaat kɛ carɛ diɛn dee diɛn. Ko move mɔ cɛ witness nä kä Majup kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Ɔbudhɔk mëëdan. Ɔbudhɔk ɛ wur diɛrɛ mi cɔal kɛ wur tɛrɛ, kä bɛ nä Makal, kä ca Makal. Cuɛ jɛ go̱r ɛn ɣöö bikɛ te cooperation kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Majup. Ciɛ jiɛn yɛ wuc yɛ wänä kä Jɔŋley. Mëë ca guic yɛ Kiir ɛn ɣöö ni ti wä bikɛ wä kä cooperation ɛ kɛn kɛ ji̱ diɛɛr mi yɔal kɛ ɛ ji̱ Al Nil. Ɛ kɛ wuɔyä. Kɛ ɣöö Kiir lo̱kɛ nɛy rɛ liɛŋ a rɔ̱diɛn rɛy tëëkä dɛ min ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ min muɔcɛ kɛ cam. Min la näk jɛ. Ɛ jɛn ɛ ji̱ Al Nil kɛ ɛn governor kɛnɛ governor kä Al Nil cikɛ dee ya ruac kulu kulu. So well, for how long? Ɛn community kɔn diaal bakä bɛ naŋ ɛ gaat Al Nil te they know themselves ɛn ɣöö lap kɛ wuni Al Nil. Ba ŋuɔ̱ɔ̱ŋ yiëri kɔn especially ɛn wi̱i̱ ɛn in te dier mi yal kɛ ɛ good. Lɛn dhɔr in cɔal kɛ Junub ɛ Al Nil el Kubra. Lɛn mini yiër kɛ ti kɔn ya ca thi̱n ɛ Kuoth dhɔr mi cɔal kɛ Al Nil ca Kuoth. Kɛn jɛn cä nan yɛ cak ni jɛ la ɣöö ɛ yiër kɛ ti kɔn cäŋ ya yuɔ̱p ni kɛ kubri ɛn gaat Al Nil diaal dee rɔ diɛl liŋ. Ko wec mɛ la ɣöö ca Kuoth la ɣöö tekɛ connection kɛ yiër. Cäŋ ya ji̱n ɛ la ɣöö cia rɔ̱dun muc kɛ buun ni bia ja̱r ɛ yiër. Ɛ yiër nan ɛ mɛ la ɣöö dee na dee la wa wä la̱t ni tuur thi̱n kɛ dee na dee la ɣöö. La ɣöö der ɛn det bä der ɛ wä la̱t ni ɛn diɛr mi yɔal kɛ rɛ yiër nan. Ma lec kɛ ɣöö yɛ use ɛ det bä. Ɛnɔ. Ɛn go̱o̱ri nan ɛ la ɣöö mä yia̱dun go̱o̱ri ɛn nyam ɛnan yia̱dun go̱o̱ri derɛ dun wä jɔr buɔ̱ɔ̱dun derɛ ɛn ti kɔn in la cieth na rɛ yiëër derɛ dun jɔr buɔ̱ɔ̱d ɛ la ɣöö derɛ buth thi̱n ɛ yɔm yiath ɣöö derɛ luny ciëëni kun. Kɔn jial ɛ ni̱i̱l pen kɛ kɔn enjoyment. Ɛn ɛ te tɔ ji̱ mi̱eth te ci, they don't even think about dir mi yal ɣöö cä yani ɛn life kua upgrade ni jɛ tet. But there will be a time ɛn ɣöö bi gaat kɛ ti kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö Ala Nil will be enjoyable kä any raan. Bikɛ ben when the time come ɛn ɣöö bikɛ ben. And they will fix everything. They will make Ala Nil beautiful on earth. Dhɔr mi cɔal kɛ Junub. Ɛn ɛn jɛn gua̱a̱th mi jiɛn ɔn an dee päl lɛ kɛn gua̱a̱th ti kɔn in bɛ raar in ti yɛ lar. So ca jɛ go̱r in ɣöö bä wä ɛlɔ̱ŋ. Kä ɣöö bä diɛɛr mi yɔal kɛ juayɛ bä kɛ lɛ wä, bä kɛ lɛ wä lɛl ɛlɔ̱ŋ. Thaban bä wä kä witness. Kä ti kɔn in ba rɛdiɛn lɛ wä la̱a̱t. Kä ŋuɛn kä bä wä kä witness bä kä ti kɔn ba diɛn wä la̱a̱t kä Riek Bim kamä diɛn kɛnɛ kuäärä ni Kiir. Kɛ ɣöö thilɛ balan mi gɔaa rɛydiɛn. Ɛnɔ. Nɔmɔ banɛ ta̱a̱dɛ banɛ ku guic ni jɛ. Bi ram mi ŋot ɛ la ɣöö bi ruac bä. Bi kɔn ni in kɔŋ bakɔ lɛ liɛŋ ni jɛ. Ɛnɔ. Jɛn gua̱a̱th nan in dee peth thi̱n inɔ. Bi Kuoth bɛ jakä ɣöö bia thiaŋ mal, kä bi ram mä wänɛ ɛn bakä bɛ bak mal. Kä bi ram mä la ɣöö kɛ dɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛn ɣöö bi wäŋ car, bi wäŋ ku car, bi ker mal.